30 шықәса ирҭысхьоу, зыԥсҭазаара хҭыс рацәала иҭәу, ажәытә аамҭа иаҿахәҳәагоу, ҳазҭагылоу аамҭа блаҵарыла иахәаԥшуа, заԥсуара доуҳамч зцу аԥҳәыс хатәра Лашәриа Ҭина Ӡыкәыр-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Кәтол ақыҭан, нырцә ҳәа иахьашьҭоу, избанзар, аӡы ҳаиҟәнашоит ҳара, нырцәи аарцәи Лашәриа. Ҳрацәаҩын. Ԥаса уажәшьҭа ирыгхақәеит, аха зегь акоуп, нырцәи аарцәи абри Дӷамшь ҳԥырхаган есқьынгьы, аԥсра ыҟоума, абзара ыҟоума, абри акы аныҟаз, абри аӡхыҵра есқьынгьы ипыланы дәықәлон, убри аҟара иаҳԥырхаган, нырцәгьы аарцәгьы ҳзеиҭанымиааи, убас ҳҟанаҵон. Уажәшьҭа хара, нас уажәы усҟан еиԥшызма, шьапыла, сашьцәа аиҳабацәа абахәы аҵаны, ацқәа рыманы иҟарҵаны, нас убра ибжьаԥаны аҷынала ршьапы имыхьуа ҟаҵаны, аԥаҩ иаахықәгылон ҳашьцәа. Ҳрацәаҩны ҳцон ҳашкол ахь. Аҭаацәара са санахьӡаз 11-ҩык ҳаҟан. Смамида аӡә дымцацызт, ааҩык амамидацәа сыман. Ааҩык рахьы аӡәы заҵәык дымцацызт. Убри ашкол сара класс саалгоны, хаҵа дцеит лара. Убас Зоиа аҵәыуара балага, Дуниа лыхьӡын, Доуа, Доуа ҳәа ҳлышьҭан. Доуа лыда ԥсыхәа сымаӡам, сара уи лҟны акәын сахьышьҭалаз, аҳәҳәара балага, мчыбжьык аҟара анҵлак ҳәа салҳәон. Абри амчыбжь сыԥхьаӡон, абри анылҳәо, даакылҟьан сылгозшәа ус сгәы ҟалеит. Сан илмуӡеит. Ҭида, ҟалашьа ыҟоума, лҳәеит, аӡӷаб лара дылтәызшәа, лҳәеит, ахәыҷы длышьҭаҵан даҳго, уи аԥсуара иаҵанакӡом, бысшьуеит, быбжьы мырган ҳәа сан дсыҵаҟан, аха агәашә сылатәан, ани дахьыргоз, даныргозгьы иаҳдыруан, иаҳбеит, аргама дыргон. Ҳхәыҷқәамзи, убас ҳгәы иаанагеит, ашәа ҳәаны дырурҭозшәа, ҭаацәагарашәа. Саҳәшьа еиҳабын, бара деиҳабын, аха уигьы илыздырамызт. Зоиа, быбжьы бзиами, лҳәеит. Оои, дааргеит, ҳбалага, лҳәан. Бара дааргама дыргоит, ари изакәызеи иҟашәҵаз, лҳәан, сан аҷын дуӡӡак лыман, даакылсын, ашырҳәа зегьы ҳалҟьеит, абжьы зегьы ҳалҟьеит. Исҳәарц исҭаху, убыс аҭаацәара ду, ҭаацәара ӷәӷәа ҳаан, сабду, санду, ҳара бжьҩык, смамида. Сан Кәарҷиаԥҳан, Тҟәарчалтәын. Санду Сабакиаԥҳан, Аӡҩыбжьатәын. Абарҭ ана ҟалеит амҳаџьырра. Аԥсуаа хганы ианыргоз, Димитри Гәлиа лара дырзааигәан, дара рҭаацәа рҟынтәи убри дгьежьит, сара санду лҟынтәи лани лареи. Абарҭ рҽеибаркны ибналан, ирулагьы урҭ заҟа рхыргаз зегь сара уажәшьҭа иабаздыруеи, цәгьаԥсышьарыла иааит. Ҳанцоз Каамеҭ идырҽхон, лҳәеит, Каамеҭ, уажә уа шәахьнеиуа закә дгьылу иҟоу, акәабаԥсиа, аԥша, ҟәыда, иҟамло акрыҟоума ҳәа рҳәон, аха аԥша иасуаз аԥслымӡ зегь ҳала иҭаԥсон, кәыкәы-кәыкәы ҳәа ҳала ҳацрыхон, лҳәеит. Нас уи ԥыҭкгьы инхеит, аспанка ҳәа ачымазара инарылалан. Заҟаҩы лаҳәшьцәа, лашьцәа ԥсыз сыздырам. Иаргьы Димитри Гәлиа даанхеит, ларгьы абри санду даанхеит. Рыԥсы рыман иааит Аӡҩыбжьа. Аӡҩыбжьа уи иара дызнакытәозма, иара аҵара аганахьала далагеит, ахәыҷқәа реизгара анахь, арахь, аусура далагеит. Ари Сара санду дыԥшӡаӡа, дыхыршәаӡа, ԥҳәыс хәыҷык лакәын. Уи даҿатәаны дысуан, уи ампыхьшьқәа лсуан, уи иааҟалымҵоз акгьы, убри иалдыруаз зегь сан иллырҵеит. Хандера ҳәа сара сан, абри аколхоз раԥхьа ианышьақәгылазтәи аамҭа дахаанын, ибзиан. Ахәыҷқәагь ҳлымагәышьан быжьҩык ахшара, аха аӡәы дызусҭзаалакгьы санду илбон. Зегь ҳдәықәылҵар акәын, убри аҟара аколхоз иаарыдгылан иҟан. Сан усгьы акы, абри арашь ҳәа акәын ишлышьҭаз, арашь ҳәа. О, уи лыԥҳацәа бзиамхар ҳәа шәшәома, арашь ҳәа абас рҳәон. Убри аҟара зегьы дырхьӡон. Ааҩык анхәыԥҳацәа змоугьы ус имариазма, урҭ рышьҭра, урҭ раашьҭра, урҭ зегьы лнапы иҵылхуан убас даҟан. Аколхоз ахь длышьҭуан. Да, ударница ҳәа илышьҭан, лпатреҭ кыдыхны, иҭыхны, аплантациа аан абас ашьапқәа аҵаҵаны, лпатреҭ ҭыхны, ус иҟарҵон дара жәытә. Ус ахьӡ рырҭон, бзианы аус руеит ҳәа иазыҟаҵан, убыс рхы рыбзиан иазыҟаҵан, убырҭ пату рықәҵаны, аколхоз цәырҵны иааҟалеит. Ҳара ашкол аҟынтәи ҳаауа ҳаналага, атыҟҳәа краафаны, ҳан лахь ҳцон, ачаи лыцҿаҳхуан. Зынгьы дыхәмарны ус лҳәеит, Тата ҳәа лышәреиԥҳак, абра ус ачаи лызҿылхуеит ду. Бара, Тата, лҳәеит, ббо, лҳәеит, абри абра дкаршәны дсымбаргьы, лҳәеит, абри аҟара ачаи сылҭозма, аа, лҳәеит, ссакьа рҭоит дшааиҵәҟьаз ҳәа ус лҳәеит. Иара убри ҳашколгьы убри ачаирҭа ахьыҟаз иазааигәан. Ҳцан ҳашәҟәқәа нықәҵаны, акрыфаны ҳаҩын, ҳан лахь ҳаауан, ҳан убри аҟара ҳлыцхраауан, абас иҿыхны лсакьа иҭааԥсон, абас иҿыхны. Ишԥа бара ҳәа, ус сҵааит сан лахь. Ари са быстәу џьыбшьома, абра бкаршәны бызбан ҳәа, ус асамарҟәыҳәарақәа лдыруан, аха илырччон зегьы. Сара сандуи, сара сани иҟарҵоз зегьы џьашьахәыс ирыман, иаша басҳәоит, абри ауаа иреиӷьызма, иреицәазма, са исыздырам. Аҷлар ҟаҵаны, исуан бара инаҿатәаны. Исуан ахышҭа ашҭеи ахи аҵыхәеи арахәыц, абамба аарыхны. Абамба ларҵон, убри абамба убыс иԥшӡахон, бара, Сырма, убыс иԥшӡахон. Иара ишкәакәаз абамба ҟамлози? Аха ашәҭқәа аҟаԥшьы накҩыжьны икаиҵон бара, ашәҭқәа наҿалоз. Дара абамба агәылҵаанӡа, абамба анаатуаз ипашәкакараӡа, есышьыбжьышьҭахь. Нас хәыҷык ахь ахәылбыҽхара ҟалан, ахқәа неимышьшьы ицон. Нас ашьжьымҭан асааҭ 10, 11 абас иаатуан зегьы, хәылбыҽханӡа, хәылбыҽха абас рхы ааиннакылон. Уи заҟа акалаҭ ҿыхны, уи заҟа абас аҷаҷыга аҟан, аҷаҷыга. Бамба гәылызхуаз ашьжьымҭан инаганы абарҵаҟны ианцәырҵуан, иԥхон. Абас аҷаҷыгала ас инаҿарклак, зегьы ҳрыцхраауан. Ажәла анаҟа икаԥсон, абамба арахь дара рахь иаанхон ажәла. Уи заҟа акалаҭ абамба ҟалҵоз, уи зегьы ихрарҵеит. Саргьы убри алоуп сшихрарҵаз, иахьеиԥш исгәалашәоит. Убри аҟара еиқәылҵон абас еиқәҵа, еиқәҵа, еиқәҵан. Гәабанк аӡәы иӡхон, уажәы ҩба ҟазҵозгьы амзи, акы дуны абас иҟалҵон санду. Нас илрысуан, ахызақәа лрысуан, акы ҩежьны илшәуан, аҟанҷгьы рааӡон бара. Аҟанҷгьы зегьы аколхоз ахь иамҭакәа хәыҷык ацәы ҟаҵаны аҩны азыҳәангьы абас аклара иҭшьуа, иҭшьуа. Уи бара, ауаҩытәыҩса зыԥсы ҭоу убри ианибалак, иҟаимҵарц залшаӡомызт. Иҩежьны иҟақәазгьы ҟалон ани апаркқәа. Ишкәакәаны иҟақәаз ҟалон, ицәыҵыхнашәа абасшәа. Уи ацхаан абас еимҿаԥаз алабақәа нҭшьуа. Арахь анышьҭылхгьы хәхәаӡанӡа иаҭаҭылшьуан, иаҭаҭылшьуан, ахаҽрақәа абас иҟаҵаны, абас акнакәыршаны, ара иара икналҳауан, ара иара икналҳауан. Уи санду уи шәышықәсагьы лхыҵра ҟалап, арукоделие даҿын, дааҟәымҵӡакәа даҿын, бара, абри аҭакәажә каамеҭ лылшон, аиашазы. Сан ахьӡ лызҭазгьы санду лоуп. Зегьы сан иҟалҵазшәагьы лҳәон. Школ саналга, нас Тамшьҟа ҳамцеи, сшьапы ахьҭа икны, нас ахәылбыҽха ҳаауан. Аҩызцәа бзиақәа ҳаман цәгьала. Борис Гәыргәлиа, 10 шықәса рыла сара сеиҳабын, иара деиҵбын. Нас Бигәаа Моџь ҳәа даан, нас Лиола ҳәа Ԥиԥиа даан. Ҳрацәаҩны шьапыла ҳаауан есымша аҩнаҟа. Мамзар Смамидылҟан сыҟан. Дара иаҳа иазааигәан ашкол ду, есыҽынгьы аҷкәынцәа ажәчымаақәа рышьаҵаны иныҟәон, убысҟан заҟа агәаҟра ыҟаз бдыруазар? Аԥсуара ыҟамкәан, уаха шаанӡа ҳархаҵгылазар акәын асасцәа. Саб ус иҳәон уажәы-уажә. Сара исхашҭыр ҟалоит аныҳәаҿақәа. Ишьҭышәымхи? Ари акы зтәу. Саншьа, смамидацәа, саҳәшьцәа, абарҭ рныҳәаҿақәа зегьы удыруазар акәын. Исҳәарц исҭаху, Димитри Гәлиа иалагеит ашьхаруаа рышкол аадыртит, сара убри ара аҳаҭыр сымоуп, иҳәеит, Ӡыкәыр иҷкәын даазгап ҳәа сааит ҳәа даагыломзи бара аҩны. Са срықәгәыӷуеит са сҩызцәа, иҳәеит, анбан аԥҵаны, иҳәеит, ашкол ааҳартит, иҳәеит, ушьҭа аӡәык-ҩыџьак сасқәа назгеит ҳәа ак сарҳәап ҳәа сыҟан ҳәа даазаап. Санду Димитри дуӡӡа данааи, аԥсуара бымдыруа, аԥсуара заҟа аҵанакуа, уажә сара схәыҷы дшԥоусҭо, сара аӡәы заҵәык дсымоуп ҳәа санду илзымҳәеит. Илзымҳәеит, аха сҿы акит лҳәеит. Сҿы акит, аха нас сеилымхан, сеилымхан бшәама, бсыцәшәама, иббац Димитри сами, ибыхьи ҳәа ус иҳәеит. Акымзарак исыхьуа, сукәыхшааит, уара суцәшәаны сабацо, абри ҳаҩны ашаха хаҵаны иугозаргьы иусымҭо схәыҷы жәакәым ҳәа. Ус сҳәеит, аха сгәы ҭыҵны ицоит лҳәеит, иабгьы дыҟаӡам лҳәеит. Ааҩык аӡӷаб соуп, ӡӷаб лыхьӡгьы имҳәеит. Ари имаҭәақәа рыхиан, нас бгәы иацәымӷымзар, нас акрыҿалҵеит, акрынлыржәит, ууацәа иреиӷьу данаалак, акы уеигӡома. Нас ашьыбжьышьҭахь ала аҽыла. Аҽы дақәтәан дааит, уаҳа амашьына ыҟам, егьи иҟоу бдыруама, иҳәеит, уажәы сдәықәымлар, ахәыҷгьы дсымоуп, иҳәеит, исцәыхәлан амҩа сықәхар аҵкьыс, иҳәеит, амзагьы ыҟам, сцалап, сеилымхан ҳәа ус иҳәеит, лҳәеит. Бзиоуп, наган днаилҭеит, аха аҩныҟагь сызыҩнамлеит, лҳәеит, абас сқыџьқыџьуеит, лҳәеит, хәыҷы аб дыҟаӡам, хәыҷы заҵәык дҳамоуп, уи дигеит, ушьҭа шԥасеиҳәо ҳәа, сыԥшәма изыҳәан сгәы сыхьуеит, лҳәеит, схәыҷы изыҳәан сгәы сыхьуеит, изура сзымдыруа сшыҟаз акәымкәа. Сыԥшәма дааҩналеит, лҳәеит, схәыҷы дицуп, лҳәеит. Ари нахьхьи Дӷамшь ацҳа агхаз џьыбшьома? Дӷамшь мҩа заҵәык ыҟан, абри амҩахәасҭала сабду уахь даахықәгылеит, ари ҽыла дыҟоуп, арахь даахықәгылеит. Уара уаазгеит, Димитр ҳәа, ари хәыҷгьы дибеит, иҟалазгьы изымдырит. Уара абас ауп, абас ауп, сызааз уҷкәын изыҳәан иоуп. Ирацәангьы исгозаргьы ирыдырмкылар ҳәа сшәоит, аха сыстәыҵәҟьа раԥхьа дызгап иҳәа, сааит уара уҟны, иҳәеит ду, уара усымбеит, аха саҳәшьа дсылҭан дсыман саауеит ҳәа. Аҳ, сшьы, сшьы схәыҷы дсызуҭом ҳәа даақәгылеит. Избан, избан, аҵара аума, уажә ари уара Аҟәа дугоит, абри ахәыҷы сцәумырӡын, Дмитр, угәы иалымсын, ари сара дыстәуп ҳәа иҳәан, ахәыҷы инапы, ас наиҵ ахәыҷгьы иаб иахь инапы инаирхан, ибзиоуп, нас, ибзиоуп. Анцәа уахьимырхәааит ҳәа иҳәан, иҳәеит, дааимихын, ахәыҷы диман. Ари санду ахәыҷы дицны данызба лҳәа, сагьгәырӷьеит, аха анахьгьы акы илҵуазаргьы ҳәа сгәы иаанагеит, аха сшәан, сыԥшәмагьы сызиамҳәеит, лҳәеит. Рнапала сашьцәа идгыланы аҩнқәа ҟарҵеит еиԥшны абетон. Абри, ани ажәытәтәи аҩнқәа ркахеит. Нас амода цахеит уи. Амни аҩыза амода цозма ахьатәи аҩныха. Сабгьы дара ахәыҷқәа ирҳәоз дақәшаҳаҭхеит. Сахьатәи аҩны амаҵурҭеи акәасқьеи еиҿаԥшьны, лампала еиҿаԥшьӡаны, ус иҟаҵаны иҟан, аха амаҵурҭа заҟа иҳахәоз бдыруама, аликбез ҳәа ыҟан. Аҵара рымаӡамызт, ари аҵара, Ленин даараӡа аҵара дазбзиан дыҟан, аиаша азыҳәан, ҵара змам алыгажәгьы дсырбароуп, аҭакәажәгьы ҳәа. Ҳара ҳмаҵурҭа дуӡӡан, абас ацәырдыхәқәа кҿаҵаны иҟан, нас астол дуқәа раԥхьа игылан иҟан. ари рмаҵурҭа дууп рҳәан, ҳара ҳҟны иҟарҵеит аизара. Есуахаҵәҟьагьы иҟамызт аликбез, аха мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә иҟан. Сан ахьурӡы кналҳауан ари илбаца, уааҩажәаҩыкгьы рыкрыҵаҵара ус имариазма, аха ҩынтә-хынтә роуп лҳәеит, уи ҳашьрыма лҳәон, илуӡомызт, ҳаҩны ауаа аҩны рҿаӡы ҭакәкәа уаха ҵхыбжьонӡа иртәаны ҳәа. Бара Лиуба иҳәаз Шамил Хазарадович иакәын рыцҳа, ҳара ҳдиректор иакәын, аха урҭ рырҵаҩ иакәын. Абри нас зегьы еиԥшны ирдыруазма, са саншьурҭгьы аҩра лыздырамызт, аха лырҵарагьы иаҿымзи, аха арахь лхьурӡгьы аҿылшар акәын, арахь лцыфагь ҟалҵар акәын. Уи ус анцәа дишьеит акәымзар, абарҭ зегьы уахынла ҵхыбжьонӡа дмыцәаӡакәа абарҭ рсаанқәа рҟәыдди уи иҟалҵоз. Уи сара баҩ ҷыдак лылан изакәыз са исыздырам, ус анцәа дишьаны даан. Ақырҭшәаҵәҟьа сара исхьымӡаӡеит. Шықәсык саанхазҭгьы исышьҭаланы иаауан. Дара рҳәатәы иалны долгьы иҟалахьан, аиашаҵәҟьа. Аҵара, ари дықәԥеит, Дырмит рыцҳа, дықәԥеит, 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 аха заҟа бықәԥои? Дара иааиуан зегь акоуп. Заҟа аҽеиҭанакхьоузеи адунеижә. Седьмой класс шыҟаз, восьмой ҟарҵеит. Нас ҳааннакылап ҳәа. Восьмой класс ҟарҵеит, восьмой ҳалгеит. Ӷәада восьмой иалгеит. Ҳара восьмой ҳалгеит, Џьгьарда восьмой, зегь ҳцаны Џьгьарда аекзамен ҳҭиуан. Абас аналга, нас Тамшьҟа смамида лахь сцан, уа сҭалеит, уа жәеиза салгеит. Жәеиза ҳаналга, апривилегиа ҟалеит, аԥсуаа зегьы аӡәгьы дырхынҳәын днаҳашьҭуам ҳәа анырҳәа, смамида лыҷкәын аинститут дҭан. Аҟәа. Аб ишьапы хҵәангьы дааит, аха техникум далгахьан, Вианор, акритик, иара дыԥсгәышьеит, ирласны акәымзар, акрызылҵуаз уаҩ духон, абри Димитр Арыԥшь иӡбахәҵәҟьа рҳәо дҟалон. Сара уа санаҟаз, данааилак, урҭ ашәҟәқәа ҳәа ирымаз бдыруама, иашьеиҳабы Ленинград дҭан, строительный афакультет дҭан. Аибашьра ҟалеит, убасҟан аспирантура дҭалахьан. Аибашьра ҟалеит рҳәеит, ушалгаз уца рҳәеит. Аибашьра иалагеит, Гитлер дҳақәлеит, зхы иахәаз зегь шәықәҵны шәцала ҳәа рарҳәеит, аԥхьа зҭиз аԥхьа уца ҳәа. Оҳ, ара заҟа шықәса ҵуазеи, сҩызцәа ныжьны сышԥасцоз сара, убри аҩыза схы иаҭәасшьом ҳәа даангылеит, мбои иҟаиҵаз, даангылеит. Даангылеит, Володиа, Валик уаҩымсааит ҳҳәар ҳарзаажәӡомызт, ҳашьцәа ҳнықәӡомызт, убарҭ ракәын аишьцәа зегьы ҳамаз. Аҩыџьагь уахь иналаӡит. Вианор заҵәык ишьапы хҵәаны дааит. Нас арахь Мықәҟа саанагеит. Мықә санаанага, сабхәа данықәган арра дыргеит, аӡӷабцәа хҩык иаанхеит. Иара иакәын аиҳабы са стәы. Ҭараа рҟны саанагеит, убра саанхеит. Нас хәыҷқәа-ндухагьы хаз саргьы сықәшәеит. Арха ҳанхеит, хьыхьа хәахьа ҳанхон, ҳаналбааны ачаӷьа ҳәа инаҟабҵоз зегь ҟалон, ашәыр, ақәыр, ҳалбаанӡа ирыхкаан исырҟаҵеит, ашәырқәа еиҭеиҳахьан. Абри аҿыц нхара ҳәа ахьӡми, акагь ҳамбаӡеит ашәыр, ақәыр азыҳәан. Нас сара сан сылҩызан аусура азыҳәан. Аусура зуан ахәыҷқәа духаанӡа. Аӡӷаб еиҵбы пятый класс даннеи, нас асовхоз схалан, абухгалтериа аҟны аус зуан, асадик аҟны аус зуан, хәыҷыкгьы ачаи схы санақәиҭызгьы инаваҟьаны ачаи ҿысхон. Сара 10-ҩык амоҭацәа сымоуп, 10-ҩык ашьмоҭацәа ҳәа. Ҷкәынаки ԥшьҩык аӡӷабцәеи ҳаман. Сара схәыҷы дыԥсызар аӡәыр акрихароума, аӡәы димшьит. Ихала, ихьаа илалаз, ицәа иалалаз ала дыԥсит. Егьырҭ абзиара ҳәа иҟоу, сара исыхшаз аԥхьа ҳәа сҳәаргьы уи аламыс иатәӡам. Зегьы ирыхшаз шырбо, сыстәқәагьы сымбо, зегьы абзиара рԥеиԥшха, даараӡа агәамҵрақәа рхыргахьеит Аԥсынра, аха убыс сгәы иаанагоит сара, абри ачеиџьыка рнапы еиқәыргыланы иахьыркыз азыҳәан еиқәхеит абри Аԥсынра ҳәа. Насгьы Аԥсынра анцәа итәарҭан ҳәа уасрымҳәо, убри сара ихасҵоит даара. Исҭахуп абри гәык-ԥсык ала Аԥсынра ԥхьаҟа ицааит ҳәа. Анаџьалбеит, абасгьы ақырҭцәа ирхатәаны идыргәаҟуан, аха дара ртәы иамки анцәа иҳәатәы ҟамлеи ҳәа рҳәартә еиԥш, абас еиԥш дасу игәҭакы иқәманшәалахо, ажәытә анырчеиџьыка рнапы иқәыргыланы ишыркыз еиԥш идмырӡуа. Убри зыԥсҭазаара ҿыц ҳамоуи ҳәа рҳәартә еиԥш, жәлар абри Аԥсынтәыла иқәынхо аԥсуаа рымацара зысҳәом, иқәынхо зегьы агәабзиара рыманы, рхы-ргәы иақәгәырӷьо, абзиахеит, ԥхьаҟа ҳашԥацеи рҳәартә еиԥш, са исзымдыруа аныҳәаԥхьыӡ дреируа, аиааира иҳамоу нагӡаны иҟалааит. Ражәра шкәакәазааит ҳара ҳаиҳабацәа. Аиҳабы дҳаманаҵы дҳамоуп Анцәа. Ҳара ҳхаан, Лашәриа Ҭина Ӡыкәыр-иԥҳа лыблала. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.